Alo, isi Neha. Bienvenue dans ma cuisine. Azordi nou pou fer kari banann. Ok, premie sa ki zot bizin fer, se pran zot po, met delo ladan e met zot four lor 4. E apre pou sa video la, mo fek servi enn sel kari banann e nou met sa ladan, les li bwi. Banann inn fini bwi, li pou sanz kouler, li pou vinn enpe pli fonse. Se sa. E apre, si zot pran zot fourset, zot pik li, e apre zot pe resi pik li, savedir li fini bwi bien. Ok, so banann la inn fini bwi, so li'nn sanz kouler. E apre, li extra so aster la, so nou pa kapav tir so lapo. So nou pou les li refrwadi avan, e apre nou pou tir lapo la. Banann inn fini refrwadi, so nou pou tir so lapo. Aster nou pran banann e rap li. Aster mo pran mo pwalon, mo met sa lor high, lor 4. Apre, met enn tigit delwil. Met zot fenugreek seeds, zwayon. Lay. Kari poule. Turmeric. Moutard kraze. E disel. Ok, aster nou met nou banann rape. Ok, sa se mo kari banann, bien fasil pou fer. So, mersi pou get mo video e subscribe, like e comment down below.